Әкиятта хакыйкать. Мәсәл тыңлайбыз. Салах Кулебай, аю һәм төлке. Алпан-толпан басып аю, был бер ял көне иде. Комда ятып кызынырга елга ярына килде. Төлке гүя күктән төште, әйтерһең яткан басып. Аю аганың янына фотоаппарат тотып. Килеп йетте, исәнләште, тәмәке тәкъдим итте. Йылы һүз ихтирам белән төлке дус шуны әйтте. Рөхсәт итһәң, аю агай, фото. Турырак ултыр. Үргәрәк кара һәм тынлык. Стоп, был бик яхшы сыкты. Хәзер, аю агаем, бындарак һуҙылып ят. Янәһе, ванна алаһың, шәп сығыр, тәмәкеле кап. Хәзер, аю агаем, һыуға ин. Йөҙ аз гына. Уҡыусы һорар. Мәсәлдең мәғәнәһе нимәлә? Төлке күк ялагайҙың әхләге асыҡ һеҙгә. Йәнлерәк булһын өсөн һыу сәсрәһен ян-яңыңа. Халҡын тимәһен бырсыным. Ғәфү ит, рәхмәт ағай. Кәңәшем ҡуйған шикелле илле осраштыҡ уңай. Төлке дус аю ағайҙы ҡомға күмеп йөҙҙөрөп, бөйөрөнә таяндырып, сәскә тотоп көлдөрөп, физзаряд кәшләтеп тә, обтирание яһатып, төрлө хәлдәрҙә төшөрҙө, ағайын ныҡ яратып. Кисә әйткән үтенесте эшләп ҡуйһаң сағай, аю яуабын ҡайтара. Рәхим ит, иртәгә ярай. Иртәгә әҙер булыр тип, вәғәҙә итеп, ҡул ҡыҫып китте. Кәйефле йылмайып, баш эйеп һәм хушлашып. Әйтәйек, аю зур түрә, берәй ялагай төлке. Була бит бер төр кеше, ялагай төлке төслө. Әкиятта хакыйкать. Мәсәл тыңлайбыз.